Manfiyun Mamatok Takolosan, hapon si RJ Bawit Batang, ari ti Pilipinas, probinsya ti Kalinga. Maikariak ang makoronaan akas ari ta dakanyak dagiti talugading ti maysa nga ari ti Pilipinas. Nataer, madaydayaw, nasirib ken makatao. Nakisali na kadaytoy a kompetisyon, haan laeng ang mapaduras ti bagbagi ken ti panagkitap itibiyag. Diket tatno agserbi nga daan na pintas nga panggep. Ketno maikan na kitigundaway nga agbalin nga umuna nga ari ti Pilipinas, ikagumaak nga isayang katya at bokasiyak, panagpapigsa kadagiti agtutubo, babaen iti edukasyon, ken penagida ulo. Tamatansyak, aday to'y tinaan-anay nga gundaway, tapno maikan ti umiso at tulong para kadagiti agtutubo iti entero a nasyon. Ken tapno maamwanda nga addamay sa amang ilablaban kadagiti pagrebenganda, ken tapno maamwanda nga isudakit at dapa nakabalinda amang ted iti napintas a panagbalbaliw ti komunidad. Napateg a sarita nga maysa a pagilasinan ti maysa a komunidad ket taykun kunami nga pangu, bayanihan, wenno inamuyo. Isuot managbalin ti kinakomunidad tayo ken mang papigsa kada tayo iti baet dagiti karit ti biag agang runa ita a pandemya. Dayaw ti adda kanyak nga sakti mangitakder iti probinsya ti Kalinga ken iti tribo. Ngarod dawatik kuma iti suportayo ken pamati iti paragsalik ditoy nga kompetisyon tapno sakti mapili nga ari ti Pilipinas. Muli, ako si RJ Bawit Batang, isang mag-aaral na kumakatawan sa lalawigan ng Kalinga para sa hari ng Pilipinas.